Saqqarsarneq aammalu immaqa Iipooq. Tassa taakkuulluarsinnaapput massuma illoqarfiup ilisarnaatai. Nå, isiginnaartut, sumituununa? Sumi? Taamaalluinnarpoq. Maani peqataasusi, peqataalluarisi, ilissilu TV-mi isiginnaartusi akunnernik marlungajanik isiginnaarnissassinni isiginnaarluarisi. Aallakaatitsinitsinni SMS-ertitsisussaavugut, SMS-ertitsinillu aamma aallartereerpoq. SMS-ertitsineq siulleq aallartippoq. Qanga 1 allariarlugu 1717-imut nassiuguk. Tassa unnuk manna aallakaatitsinitsinni nipilersortoqartussaavoq, ilanngutassianik assigiinngitsunik takusaqartartussaavugut, aamma nalorsitsaariumaarpugut. Kisiannili aamma maani Qasigiannguaniinnitsinnut pissutaalluinnartumik immikkuullarissumik peqquteqarpoq. Tassa siullermik aallakaatitsigatta Aasianni Maniitsumilu tassa illoqarfiit tikitagut kisiisa sammivagut. Kisiat tupinnartuliaanngilaq, aqagu Avannaata Qimussersua ingerlanneqartussaavoq. Taamaammat Qasigiannguit sammilluassavarput taamatullu Avannaata Qimussersua. Unnuup ingerlanerani nipilersortorisassagut tassaapput PFJ, Søren Lange aamma Ina Lange. Tassa oqaatigivara, tassa oqaatigivara Avannaata Qimussersua unnummut aamma sammingaatsiassavarput. Naatat, Avannaata Qimussersua pillugu qanoq ilisimasaqartigaat? Tassa meeraaninninngaanniilli Avannaata Qimussersua raatiukkut TV-kkullu tusalaaginnaavittarpara, kisianni nammineq tassami ingerlanneqartumi peqataanikuunngivippunga aamma qimussersinnaannginnama. Taava kisianni imaattoq aqagu imaattoq ingerlanneqalerpat pissangaqaanga imaattoq aallartoqalerpat. Immaqa uagut turistiisugut aqagu. Ja, ja. Tamatta aatsaat siullermik isiginnaalerpugut. Ja. Illit Qasigiannguit pillugu qanoq ilisimasaqartigivit? Tassa siullermik eqqaamassavarsi Aasianniikatta aperivunga tulugaqarpa. Maniitsumiikatta aamma paaseriasaarpara Maniitsoq qeqertaaseq. Kisiat nassuerutigissavara Qasigiannguit pillugit ilisimasaqangaatsiarpunga. Tassami qulinik ukioqarlunga Marina CD-mik saqqummersitseqqaarmat kalaallini CD-ni pisiara siullerpaaq tassaavoq Marina. Taamaallunga Hans Langekkut Marinakkut takorloortarnikuuakka Qasigiannguaninngaanneersoq illoqarferujorujussuaq, qulleqartorujussuaq, nipilersornermik nuannarisaqarsuataat. Tassa oqarsinnaavunga mikisuullungalu Qasigiannguit pillugit eqqarsarujussuartarnikuuvunga tikikkusoorujussuarlugulu. Taamaalillunga Avannaa eqqaaneqaraangat Qasigiannguit kisimi eqqaasarnikuuara. Ulloq mannalu tikillugu maani Qasigiannguanut tikikkaangama nuannaarsuartarpara. Qanuunerpoq immaqa meeraallungalu ilisimasaqarfigeriarakku. Marinatut meeraanersorsinnaava? Aa. Aa. Tassa Qasigiannguit aamma pissusissamisoorpoq ilisaritilaassallugu, aanalu aamma ilanngutassiaq Qasigiannguit pillugu oqaluttuartoq. 3951 Qasigiannguit. Illoqarfik Qasigiannguit, sooq Qasigiannguanik atserneqarsimanersoq innuttaasut ilaasa ima nassuiarpaat. Aa, uanga tusarnikuusara Qasigissat puisit. Taakkua tunngavigalunga atsersimagaat. Qasigiannguit, uanga taava apeqqut taanna arlaleriarlugu tikittarpara Qasigiarmiunngorama. Kisianni akissutisinngisaannarpunga. Kisiannili aamma Qasigiannguit eqqaani kangerluini qaqutigoorluartumik Qasigissanik takusoqartarpoq. Qangaanerusut tusarnikuuara Qasigiaqartarnikuusimasoq. Taavalu taanna tunngavigalugu Qasigiannguanik atserneqarsimagunartoq. Inuit inussiarnersut tikikkuminartut ataatsimuussuserlu tassaaneqarpoq Qasigiannguit illoqarfittut innuttaasalu ilisarnaataat. Tassa tikikkaangama inussiarnertorujuupput. Ataatsimoortorujuusut aamma malugaakka. Arlaannillu sammisaqaqatigiittarlutik Qanoq, suu, tassa. Qasigiannguit eqqissisimasuupput. Qasigiarmiut eqqissisimasuugamik. Nuannersuupput, aamma inussiarnersuupput, tikikkuminartuullutik. Uangilernikuuakka. 81 immaqa nuukkama taama. Ukioqalaarujuupput. Qasigiannguit immaqa tusaamasaassutiginerpaavaat anorinnguaq taanna saqqarsarneq. Taanna ilisarnaatigilluartarpaa. Taavalu aamma aasakkut kiattartorujuuvoq. Ippernaqartartorujuullunilu. Taakku tassa ilisarnaataalluarnerpaavippoq Qasigiannguani. Qasigiannguani raajaleriffik matuneqanngikkallarmat illoqarfimmut pingaaruteqarluinnartut ilagisimavaat. Nunatsinni pinngortitaq qanilluinnarlugu inuugatta Qasigiannguani pinngortitaq piniagassallu pingaaruteqartinneqarput. Aammali ukiup qanoq ilineraniluunniit Qasigiannguit nuannernerpaaffissaminniinnarneqarput. Uannut ukiuunerani taavalu aasaqqammigaangat nuannernerusarpoq. Sooruna taamaalinera nuannernerpaasartoq? Ukiukkut qimussit nuannarinerusarakkit qimusserlutik. Aasakkut angalaarnerit. Aasakkut ukiukkullu nuannernerpaasarpoq. Sooruna aasakkut ukiukkullu? Ila meeqqat apuserisuusiinnaat taakku nuannarisarakkit. Kisianni aasakkut ippernakasiit qinngarnaannartaramik. Aasakkut uanga nuannarinerpaasarpara uannut tunngatillugu. Aammami ukiukkut massakkut 82-inik ukioqarpunga. Ima pisinnaagallarama aamma ukiukkut aamma nuannarisaqaaq qimusserneq. Uanga peroriartorfinni qimusserfeqannginnami qeqertaraannannguugami. Nuannertaqaaq. Piniagassarpassuaqarpoq Qasigiannguit eqqaat. Tuttoqarpoq, umimaqarpoq, puiserpassuit, arferpassuit, aalisaqarpassuillu assigiinngitsut. Upernaakkut alianaannikkarujuugami. Kisianni saqqarsarneq ima ersinalaaginnaarami. Tassa qinikaavinnaleraangami nuannertorujuusarpoq. Sinippiarnata qaqqarsuit aappilleraangata isiginnaarujoorlugit. Isiginnaarujoortarparput. Tassa upernarnerani, taavalu ukiarluinnalernerani, taartuarsaartalernerani tassa nuannernerpaajusarpoq. Sooruna piffissaq taakkua nuannernerpaasartut? Immaqa pinngortitamiinnarmik nuannarisaqartuulluni piffissaq taakkua nuannernerpaatut misinnartarami. Nunatsinni illoqarfinnut sumulluunniit tikikkaanni innuttaasut nuannersunik oqariaaseqartarput. Qasigiannguarmiummita suut ilisarnaatigaat? Iippoq. Tassa. Naluara. Iippoq, taanna qanoruna paasisarialik? Piaarigaanni. Oqariartaasaat. Aap, iippoq, tassa taamatut tassa oqariartaaserivaat iippoq. Qanoruna taanna paasisarialik? Soorlu piaarigaanni iippoq. Qanoq. Uuma ila. Soorlu taanna Aasiammiut ila nangutigivaat aas. Taava maanimiut aas nutsissagaanni iippoq. Aap, tassa maani Qasigiannguani katersortarfimmiittut aamma najuuttut, tassa piffissanngorpoq apersuilaarnissamut. Maanilu isersimasut ilaat, qanoq ateqarpit? Makkak Andreasen. Makkak, illit Qasigiannguit ilisaritissagukku, qanoq ilisaritissagaluarpiuk? Qasigiannguani pinikuugatta 69-imi. Taava aasarissuaq tikinnikuugama alianaattorsuuvoq aasakkut. Kisianni ipperneq qinngarnaannartarami. Ukiukkut nuannertartorujuuvoq. Meeraallunga qimussernikorujuuvunga. Aatsaat tupanalaani qimusserunnaarnikuuvunga. Aap. Taava aasakkut Kiggersuarnut ulikkaartarpisi? Uanga Kiggerluttuunnginnama, naa. Aa, qujanarmi. Suu. Taannami una saqqarsarneq. Qanoq? Saqqarsarneq misigeqarfiginikuuara 74-imi. Qanoq? Illut 70 uaniittut. Qanoq. Uppikaajusallutik. Aa. Quiteqqartarlutik. Nuanniittorujuuvoq taamanikkut. Taavalu aqaguani allaanngilaq sorsuffik. Aa. Sorsuffiunikoq ilaa. Okay. Suu. Taanna uani massakkummi una Avannaata Qimussersua maani ingerlanneqartussaasoq. Illit qimusserneq ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Meeraallugu qimussernikorujuuvunga nuannertorujuuvoq. Qimmeqarnikuuvunga aamma sivisungatsiami meeraallunga. Aa. Qimmera ateqarnikuuvoq Aavalli. Qanorooq? Aavalli. Qanoq? Osukinaluarus qanoq taamatut. Juun. Qasigiannguammi soorlu tassami. Illoqarfimmi allami najugalinnut pilerisaarutigilaassagaa qanoq pilerisaarutigineqarsinnaava? Nuannertorujussuusarpoq aasakkut. Kiattorujussuusarpoq seqineq kaaviinnaleraangami. Taava ukiukkut aamma nuannertorujussuusarpoq pisuttuarfissaalluni qimusserfissaalluni. Nå, unnussiorluarniarina. Qujanaq. Ja. Aap. Massakkut nipilersortunik tusarnaaginnariarta. Siullermik appissapput PFJ. Marlunnik atuissapput siulliit atussavaat. Ikinngutaanerit aappiullugulu atussavaat uilluta. PFJ takanna. Yes. Hallo? Eqqaamasarpara qungujunnerit issitit matullugit tarrisillugit. Illalaarnerit PFJ-kkut qujanarujorujussuaq. Tassa ataasinngormat maanga Qasigiannguanut tikippugut. Tikikkatta nittaakujulluunniit ersarlukujulluunniit pivoq. Kisianni qujanartumik ullumi ippassaq assut silagissuummat nuannertupilorujorujussuuvoq. Assut Qasigiannguit aamma ineqartorujussuusoq malunnarpoq. Qasigiannguani allagarsiviani malinnaalaarama. Tassa inipparujussuit avataaninngaanniit apersuipput soorlu kina ineeqama atortitsisinnaava Avannaata Qimussersuarnissaanut ilaarusukkaluarpunga kisianni siniffissaqannginnama tassa Qasigiannguit ineqartorujussuuvoq immaqa oqaatigilluinnarlugu ininnik aalaaluppoq. Ilumut tassa. Nuunu. Qasigiannguit timersornerlu eqqartorneqartillugit illit qanoq eqqarsartarpit? Naa, uumatiga. Tassa uanga K33-uvunga Qaqortormiigama. Kussak tassa Qasigiannguarmi aamma timersullaqqissorujussuupput arsarnerup tungaatigut Kussak K33-lu aamma unammisorujussuusarput. Taamaalilluni aamma Kussak pillugu aamma, tassa Qasigiannguit aamma ilisimasaqarfigilluarpara Kussak aqqutigalugu. Puiunngisaannarpara 1995-imi Kussak K33-mut ajugaammat unnuamut suli itertarpunga suli qiallunga. Kussak. Tassa Kussak tupinnartuliaanngilaq Qasigiannguaniippugut. Kussak aamma pillugu ilanngutassiaq una naatunnguaq takulaariartigu. Jonas Hansenimut, Jonas Hansen straffesparkfeltip iluanut arsaq ingerlappaa, isertittarpaa, isertittuuluni, minutsit pingasut ingerlareersut, Kussak, Heino Hansen, 29-nermi, 27-nik isertitsivoq. Nuannersuaannarmata. Tassa paarineqanngilaarnarmini ulorianartuinnarpara. Naammassinnaavat målertavissaarpoq kisianni aamma qaangertissinnaavoq, imaat målertamigut. Asattuuta pissaagut, hej nuannaartuaannarluta. Ikiuteqaqqullugit. Nuannaaqataatillugit. Dommeri isikkoqarpoq tassalu ukioq manna 1995-imi angutit inersimasut pissartanngorniunneranni finaali naammassineqarpoq. Kussak Qasigiannguaninngaanneersoq ukioq manna timersoqatigiiffittut ukiunik 50-inngortorsiortoq pissartanngorpoq. Klubbip oqaluttuarisaanerani siullermeerutaasumik angutit inersimasut arsaallutik pissartanngorniunneranni maasuulluni tamassa ukiutoqarsiutinik qaartitseqattaarput. Asattuuta pissaagut, hej nuannaartuaannarluta. Soorlu una 1995-imi ajugaanikuunersoq puigorsimanngikkissi. Arne Karlstad, tikilluarit. Qujanaq. Kussamminngaanneerputit. Qasigiannguit Kussallu qanoq imminut atatigippat? Tassa atasorujuupput, Qasigiarmiut qanimut qanilaartuugamik aamma inuit ataatsimuullaqqillutik. Taamaattumik tassa holdiugaangamik aamma takutitsilluaannavittuaannarput. Tassa Kussak qanoruna soqutigineqartigisoq Qasigiannguarmiuninngaanniit? Tassa arsariaaseqarami aamma soorlu illit oqartutit Marinakkut ilaanni pilersoriaaseq arsariaaserlu. Imatut ataqatigiippallaanngikkaluarlutik kisianni namminiissuseq imatut ima arsassuusi taamatut. Kisianni inuit tamarmik piginnaaneqaramik atorluarlugit tassa takutitsilluartarpoq. Avataani aamma nuannarineqaataa tassa. Arne Karlstad, tassa oqaatigineqartarpoq Brasiliarmiut arsariaaseqarput allatut Europamiunut sanilliullugu allaanerullutik. Qasigiannguarmiummita suaniippat? Tassa Brasiliamut assersuuttarpagut. Una aamma nipilersorneq qimassinnaannginnatsigu taassuma Qasigiannguit ilisarnaatigigamiuk aamma arsaanneq ila. Aamma Brasiliamiut taamaapput. Tamarmik nuannersumik atortaramik ammallutik arsartaramik. Ilaasortaqarniarnersimmi maannamut qanoq ingerlava? Taanna tassa massakkut inissisimaneq ilungersunalaarpoq. Taamaattumik aallartisarpugut aamma aatsaat ilaasortassarsiornissamut. Arnammi meeqqallu? Aamma taakku qimalaartornikuuagut, taava bestyrelsi nutaaq aallartimmat ukiut tallimanik isigisuni pilersaarusiorneq aallartikkatsigu trænerissaanik massakkut ima piareersaavugut arnat meeqqallu inuusuttuaqqallu. Tassa John Thorsen, Kalaallit Nunaanni Arsaatartut Kattuffianni siulittaasoq, apersilaarnikuuara. Jaa. Kussak pillugu. Jaa. Taannalu takulaariartigu. Jaa. Tassa Kussak klubberpassuit assigalugit pingaarutilerujorujussuuvoq. Aamma Kussak 45 tusaasinnaavarput 45 pilersinneqarnikuusoq. Taamaattumik ukiorpassuit sulinikuupput. Arsartartunik pikkorissorsuarnik pilersitsisarnikuupput. Pingaarutilerujussuuvoq. Isigissagaanni pitsaasisaa tassa nunatsinni unammingaatsiartarsimassapput? Tassa pingaartumik immaqa 80, 90 ingerlaneranni Kussak nuimasupilussuuvoq. Pitsaanerpaat pingasunik akujuartarnikuuvoq. Taavalu aamma landsholdini tunioraasorujussuunikuuvoq. Ilaatigut massakkut aamma uteriartartut aamma immaqa oqaatigineqarsinnaavoq massakkut arsartartutta ilai Kussaminngaanniit aallaaveqartut landsholdini arsaqalaasarput. Qiviaraanni una unammisartut GM-ernermi arsaatartut qiimalluartarpat? Taamanikkut pissutsit uterfigilaassagukku, aap, unammiartoraangatta Kussak qiimmassaajuartartuuvoq. Erinarsortuaannarput. Aamma ulloq manna tikillugu tusaqqoortarpara taanna. Ulussakkunissavagit. Nuannersupilussuupput taamaattumik. Jo, qiimmassaajuartarpoq aamma. Ulussakkut kunilinngikkaluarpakkit. Kisianni sooruna taanna erinarsuup? Tassa aamma uanga aallartiffigivakka taanna atuuttoq. Qanga aallartissimanerpoq aamma soorlu arsikkaangatta pikerujoorluta ammalortunngoriarluta eqilluta tassa erinarsortuaannarparput. Katerisimaarnerniluunniit. GM-ileraangassi aamma erinarsortarpisi? Tassa ilaasuaannarpoq taanna mininneqarsinnaanngilaq. John Thorsenip oqaatigivaa tassa Kussak suli pikkorissorsuarnik pili. Taanna attanniarlugu qanoq iliuuseqarpisi? Tassa sungiusarneq taanna pingaarnerpaajuvoq. Taamaattumik siumut isigisumik aalajangernikuuvugut nakkutigilluarusullugit ukiut tallimanik isigisumik aallaqqaammut inerisarlugit arsartut tigummiinnarlugit aamma. Allanut nuttarami ila imma paarineqanngikkaangamik angusaqarusulluta taava aamma. Kussak 45 tassa tusaaneqarsinnaavoq aappaagu nalliuttorsiortussaasisi. Arlaannik pilersaaruteqarpisi? Ja, tassa komiteer taanna immikkut aamma aallartippoq, siunertassaa tassa illoqarfiup iluani immaqa malunnartitsiniarluni avataanillu aggersaasoqartinniarluni taamatut suliniut ingerlavoq. K-33 kisimi itsinngornikuunngilasi. Kisianni aamma qanga itsinngornikuuisi? Tassa 2002-mi aamma. Tassa Kussak pitsaanermut ilaajuaannartoq oqaatigisinnaavara. Aamma futsal massakkut ingerlapparsi. Ja. Tassa avannaani aamma angunniukkatta, anguppugut Kalaallit Nunaanni futsali pitsaanerit arfernanni ilaalerluta aprilimi tassa pissartanngorniussuugut. Tassani qanoq angusaqarnissarsi naatsorsuutigivit? Qanoq? Qanoq angusaqarnissarsi naatsorsuutigivit? Tassami aallaraangatta medaljiamik aallerluta siunertaqartuaannarpugut. Taanna angorusupparput. Arne Geisler, qujanaq. Ja. Kussak sinnerlugu apersilaarsinnaagakkit. Illillu. Aap, Qasigiannguani timersorneq eqqartorneqareermat aamma pissusissimasoorluinnarpoq Qasigiannguani nipilersorneq eqqartulaassallugu. Suleqaterput Randi Broberg Qasigiannguani nipilersornerup sunniuteqarnera qanoq sunniuteqarnera pillugu ilanngutassiorpoq, taanna takulaartigu. Arfininngorpat sukkaniuttoqareerpat Avannaata Qimussersua ingerlareerpoq, unnukkua programmi takugakku DR-morpungaluunniit nuannaarnermut, tassa taakku Qasigiannguanut kiinnertartuutigut taakku pingasut imartoorujussuit ataatsimoorlutik soorunami nikittaallutik appisimaarniartut takugakkit assorujuk nuannaarpunga. Nipilersorneq nipilersortumut taavalu aamma tusarnaartunut tarninut saliutaavoq, akeqanngitsoq. Taamaattumik nipilersorneq peqanngippat eqqarsaatigiuminaappoq qanoq issagaluarnersoq. Qasigiannguit eqqaagaanni nipilersortartorpaalussuit tusaamasat eqqaanngitsuugassaanngillat. Tusaqqornartuliaammi nunatsinni nuannarineqarluartuupput. Ilaatigut qangatsiaq saqqummersitaagaluarlutik suli ullumikkut nuannarinilerujussuullutik. Aallartisaalluarsimasut ilaat tassaapput Kammasukkut Pavia Geisleri siuttoralugu. Taakkualu sunniuteqarluarsimapput. Pavia uanni isumalerujuuvoq aamma avataani immaqa isigalugu attaveqatigiinngitsutut isikkoqarsinnaagaluarpoq. Akuttugaluanik ingammik nipilersornermi aaqqissuussiarnitsinni toqqarlugu allaffiginikuuaa qujaffigalugu taamatut nipilersornerup silarsuaani peqatigiiffikkoorlugu ilinniartillunga toqqaannanngikkaluamik malinnaatilluta pinerani uanga suliniutaanut tassunga pulangaatsiarnikuuvunga taavalu nipilersortartut kikkuugaluarpataluunniit tapersersorusullugit ineriartorusuttut. Nuannertorujussuusarpoq, soorlu Hans Lange peqqikkallarmat ila suliai, taakku nunatsinni tupinnaannartumik nuannarineqartut massakkumut. Taava Asuki aamma taakku. Taamatullu aamma ullorissat Pavia siullermik bandeqarallarami suli torrannerugaluarpoq. Ja. Ja, tassa SMS qanga 1 unippoq. SMS qanga 2 aallartippoq. Aap, siullermik eqqaalaaqqaassavarput, tassa SMS-ertitsinermi siullermik eqquisuuvoq Magdalene Olsvig Naajaaninngaanneersoq. Taava tassa SMS 2, qanga 2, 1717-imut nassiukkussiuk aamma tullissanut peqataassaasi. Nå, nipilersorneq eqqartulerparput. Søren Lange, Suuluk, tamassa. Qujanaq. Asukikkunninngaanniit ilisimavatsigit. Illit Qasigiannguani nipilersorneq eqqartorneqassappat, illit Qasigiannguani nipilersornerup oqaluttuassartaa qanoq illit eqqartorsinnaaviuk? Utoqqaanermut kiisa puigorpara. Taava tassa uannut eqqarsaatigissaguma aallaqqaammut. Tassa 67-imi guitarerniapajuttalerpunga. Taamanikkut 13-inik ukioqarpunga. Oqareernikuullunga 12-inik ukioqarlunga anaanannut uanga angisuunngoruma nipilersortartuuniarlunga tusaamasaq. Kisianni taanna puigoqqanikuuara. Taava Qallunaat Nunaanninnikuuvunga ukioq ataaseq, taava ilinniartuuvunga Nuummi ukiut pingasut, tassani nipilersornermik assut sammisaqarpunga. Taava taassuma Nuummi ilinniartuunerma nalaani Qasigiannguanut tikikkaangatta maani katersortarfimmi tassa appisimaartarpugut taamanikkut tuluttut allaninnaq tuinerulluta. Taava kisianni sumikkut takkunnerata kingorna sunniukkiartulersimavoq kalaallisut taallaninnaq appisimaartarneq. Taavalu una Qasigiannguarmiut qangali supputaasanillu guitariinnarlutillu taavalu aamma erinarsorlutik ingasammik immaqa raajaleriffiup aallarteqqaarnerpiaata nalaani erinarsorneq assut sammineqarnikuusimavoq. Taava taamaalilluni immaqa aamma sunniulluni taamatut ingerlaarusaarsimavoq. Ukua nipilersortartut 70, 80, 90-ikkunnilu immaqa nammineq pilersitaminnik suliaqarlutik amerlasuut ingerlanikuupput. Massakkut malunnarpoq unikaallaqqasoq. Nutaaliurusussuseqarpiannginnersoq naluara. Kisianni inuusuttut kaammattorusunnarput ugguuna aamma nammineq nutaaliorlutik atuiniartaqqullutik issuaaginnaratik. Aamma ineriartornermut taanna iluaqutaasinnaammat. Taakku inuusuttut eqqaariarakkit taanna nutaaliorusussuseq immaqa unikaallassimasoq. Ilissi taamani nalissinni immaqa imaakkasinngikkallaarisi taama immaqa oqaraanni. Taamani massakkut inuusuttut arlaatigut pilerisaalaassagaat qanoruna taamani nutaaliorusussuseq pinngortinneqartartoq? Massakkut imaakkasilernikuugama, imaakkasinngikkallaar. Soorunami kaammattorusunnarput nammineerlutik alloriarneq siulleq tiguunikku immaqa aamma nammineerlutik nutaaliorlutik ingerlasinnaanerat taanna imminut tatigilernermik kinguneqalersinnaavoq. Asuki, taanna, ila, Asuki oqaasiinnaagaluarluni aamma ila ilissi nipilersoqatigiittarnissinni aamma aterigassuup Asuki. Taanna Asuki, qanoq, sooruna Asuki atsernikuuisi? Tassa 1973-imili nipilersoqatigiittalernikuuvugut pingasuinnaalluta. Siullermik bassertorivarput Masaanti, taava Rasmussen, taava tulliani Hans Peter Sigurdsen. Taakkua appisimaaqatigisarlugit ingerlalluta. Taava aperitittaratta qanoq ateqarpisi? Taava Asuki. Taava 85-imi Kasitsinni immiussigatta, atissarsiuleratta, Danielillu marluinnaallu immiussigatta. Atissarsiuleratta, qanortuuna ilaatit taarta. Taava Danieli oqarpoq: Soormami Asuki? Soo. Aperitikkaangatta akisuaannaratta Asuki. Tassa, qanoq ateqarpisi? Asuki. Taava Asuki. Taamaalilluni aamma ilisimaneqartorujussuanngorpusi aamma. Taamaattumik aamma Atlantic Musiciminngaanniit Christian Elsner Asukikkut illillu ila Suulut pillugu oqaaseqartilaarnikuuarput, taanna takulaartigu. Ups. Tassa uanga taamani Nuummi nooqqammerlunga Atlantic Musicimi sulillunga saaffiginninnikuupput saqqummersitserusullutik. Taava uanga naluilli kikkuunersoq. Ataataa Eivind aamma tassami nalunngikkaluarluni kisianni tupalaarnikuuvoq isumaqarlunilu qangali uninnikuusut. Taava suleqatiga utoqqasaaq nalunngilluaraat, taamani oqarpoq uummaa hitsiinerpaassapput. Taava uanga imaalaarluta soorlu asuki, asuki. Naa taava kisianni siammartiterparput. Aqagumi taava. Tupassuaarlutik ingerlaannaq kuultinnallutik. Naluaraluunniit massakkut qassit akiginikuunersimmavara 6-7000 tungaanut. Taamani bowlingertarfeqarallarmat koncertertitseqqaarmat tassani saqqummersitsereersut. Ulikkaavilluni taamani uanga tupaqaanga. Taama nuannarineqartigigami. Kisianni paasisinnaallugu nipilersoriaasia meeqqanut tulluarpoq. Inuusuttunut utoqqasaanut tamanoorami. Taavalu aallaamanartorujussuullutik, nuannaarnarlutik. Asukikkut nipilersuusiaat nunatsinnut qanoq sunniuteqarpa? Tassa rock and rollivissuupput ila, oqartarpugut Sumikkut Danmarkimi tassa Gasolin. Taava Asukikkut Supituaallutik Danmarkimi. Ila taamatut oqarsinnaavoq. Koncerteraangat nuannaarnartorujussuusarpoq aallaamassaarmat. Taava aamma taallatungaatigut naalanngilaartaramik. Taannartaa soorunami allanut aamma sunniuteqarnikooqaaq soorlu sussakkut. Sussakkut Asukikkunni sanilliullutik assigiilaarsinnaapput. Ingammik taallatungaatigut. Illit Asukikkinni suna nuannarinerpaaviuk? Immaqa ila qiimmaallak, taanna qiimanarnermut immaqa taanna nuannarinerpaavara. Erinarsortallassinnaavit? Suulut uanga erinarsorsinnaanngilanga. Suulut. Uani Christian oqaatigisai tusarlugit qanoq ippa? Tuppallermi. Tupannalaamik. Kisianni nalunngilara CD una 2002 saqqummersinikuusarpoq aqagumi taava. 8000 tungaanut tunineqarnikuuvoq taamanimilli. Tassa ukiut 17 ingerlanerani. Aap. Tassa Christian aamma oqaatigivaa Danmarkimi Supituakkut ila taanna assersuunneqarsinnaasusi. Taanna soorunatigut tusarnikuuviuk? Naa. Qanormi isumaqarfigaviuk? Tassa Supituakkut eqqarsaatigillualeriarukku, Supituakkut aamma taallai naalanngilaartuugami. Aap. Tassami qiimasut ila imatut oqimaanngitsut. Taamaammat tassa taamaanniartaratta. Tassami qitsikkaangami inuit nuannaariartarmata taava nuannersunik taallani aamma pissarserusuttarpoq. Taanna nipilersornermi nuannaarneq pilersinneqartartoq illit qanoq misigisarpiuk? Nuannaartaqaanga. Nuannaarutigisartorujussuara nuannaartut takusinnaagakkit. Taanna suna immikkuullarissutigivaa soorlu assersuutigiinnarlugu ulluinnarmi nuannaarnerminngaanniit soorlu scenemi nuannaarneq nuannaartitsinerlu. Taanna suna immikkuullarissutigivaa? Immaqa immikkuullarissutigivaa inuit amerlasoorparujorujussuit ataatsikkut nuannaartarnerat. Taamaalilluni nipilersoqataasunut sunniuttarpoq aamma nuannaarneq. Tassa Suulut erniinnaq appittussaavutit. Siulleq atorniarpat kiatoq ikaarutitsiarlunga. Taanna taassuma oqaluttuassartaa qanoq iliortoq? Tassa taassuma oqaluttuassartaa immaqa 80-ikkut aallartilaartut Vilas Vilasenip taallamik pajunnikuuaanga. Taanna kiatut ikaarutitsiarlunga. Taava nammineq oqaatigivaa inuusuppaluttumik taalliornikuuvunga. Taalliortut sannavianni sanaajuvoq. Taamaattumik illit nammineerlutit erineriaannaavat arlaatigut qanormaa. Taallai akunnattortaqanngillat tassa taalliortut sannavianni sanaa. Taava atugassassi aappaa tassa ullormut massumunnga tunngatitaavoq tassa qangattaq. Aap. Atagu oqaluttuarilaaralla sooruna. Tassa maannarniartusi tusaratsigu. Taava ilumoorlunga eqqarsanngivikkaluarpunga qangattamik peqataanissaq. Taava aperineqaqqaarama oqarpunga, naa, allat saqqummersinnaasut saqqummerunik ajunnginnerusut uanga aatsaat sussaqanngivikkussi. Taava apersoraluarsinnarlutik sussaqannginnamik aperivaannga peqataarusussinnaanersunga allamik sussaarukkami. Taava oqarpunga ajunngilarmi taamaalilanga. Taava takusinnaavara taalliarisimallugu marsip 17-ianni. Tassa ulloqassit. 12, 13 matuma siorna. Taava taalliariutigalugu qarattanni nipaannarmik erinnerniarsaarinikuuara. Taava naatsorsuutigivara taamaalillugu nipaannarmik erinniaammat tusaqqooruminassasoq. Taannalu qangattaq oqaaseq imarivaa oqaatsip qangattap qanoq isumaqarsinnaanera assiginngilaartut. Taali. Suu. Qilanaarnaq tusarnissaa. Suu. Suulut qujanarujussuaq maani periarfissaqarfigit appisimaartuarnit. Qujanaq ilissilu. Aap, tassa Qasigiannguaniippugut nipilersornerup illoqarfiani. Maani issiaqatigivara, qanoq ateqarpit? Najannguaq. Najannguaq, Qasigiannguit nipilersornerlu illit oqaluttuarissakka qanoq oqaluttuarisinnaavigit? Tusaamaassaassutigivara Qasigiannguani. Qanoq illoqarfimmiuulluni qanoq nipilersorneq inititsigiva? Tulluusimaarnartorujussuusarpoq. Taava aamma qattutassaaneq ajorami. Appisimaartagaat. Kikkut appisimaarnerusarpat? Tamaasa. Marinakkut taavalu Ullorissat, PFJ-kkut, Asukikkullu. Tassa illit kikkut nuannarinerpaavigit? Immaqa massakkut PFJ-kkut. Sunartaajunnik nuannertigisoq? Assigiinngitsunik qanuuna. Aatsaannguaq appisimaagaanni nuannarisorujussuuara Qasigiannguit pillugu. Aap, tassa qanoq tusarnaartitsisut qulatigisarpat illit nammineq Qasigiannguarmiuullutit? Immaqa qaammammut ataaseq. Peqataaniartarpit? Immaqa imatorsuunngikkaluarpoq. Takorloorsinnaavigit Qasigiannguit nipilersortartoqanngitsoq? Naa. Qanormita issagaluarpa? Usuk. Pikkunaattorujussuussagaluarpoq. Aap. Saa. Isumaqataavisi? Qujanaq apersorsinnaagakkit. Tassa massakkut Søren Lange appisissavaa kiatoq ikaarutitsiarlunga taamatullu qangattaq. Takanna. Sooq qimaqqatigivisigaana? Qangattaatsigu. Nuannersumik atulaarlutigu, qangattangajattarluta. Oqaaseq qangattaaq ilaanni oqqiffiusinnaasara. Qangatsiffiusinnaasutullu atorluaviinnartigu. Taamaammat nuannaarniarta, nuannaarnersinnarlugu. Unnuttumi maanna ivittut, ilaanni akuttummata. Ta, ta, ta. Qasigiannguarmiit nuannisarpisi? Eqqaamallugu suli SMS-ersinnaagassi, SMS-eqattaarniaritsi, aamma ilissi maanna peqataasasi SMS-erniaritsi. Taava maanna aamma soqutiginarluinnartumut tassa quizertitsilerpugut, eqquiniaatitsilerpugut, aana Naata dommeriivoq. Tassa Naataap uani pinikut, takisinnaassavaa kikkut ilumoortumik akinersut. Siullermik hold et. Imminut isaatissinnaavisi? Ja. Uanga Pivinnguaq Carlsenimik ateqarpunga, Sernooruminngaanneerpunga. Uanga Nukavoqqamik ateqarpunga, Kullorsaarminngaanneerpunga. Uanga Suusaamik ateqarpunga, Upernavimminngaanneerpunga. Uanga Erneeqqamik ateqarpunga, Kangersuatsiaaminngaanneerpunga. Yes, efterskolertik. Tassa Qasigiannguit efterskoleqarfiimmat aamma efterskolertinik quizertitsissuugut. Inatsisit imaapput, tassa aperissuunga, oqassuunga pingasunik, taakkunani ataaseq eqqortuusooq. Kingullertaareerukku sukkaniikkumaarpusi. Ila. Yes, piareerpisi? Uu, immaqa angajoqqaasi isiginnaarput. Naatat, piareerpit? Ja. Yes. Ilissi maaniittisi eqqaamallugu akissannginnassi, kisianni akisinnaanngippata aperiumaarpunga. Ila. Aap. Qasigiannguit qanga tunngavilerneqarpa? 1731, 1732, immaqaluunniit 1734. Hold et. Hold et. 1737. Eqqorpa? Qassiiva? Qassi? 34. 34. Yes, eqqortoq tassaavoq 1734. Qasigiannguit qanga maanga illoqarfimmut nuunneqarpa? 1763, 1767, imaluunniit 1773. Hold to. 1700, aa, qassit. 17, oqaqqissuunga, 1763, 1767, imaluunniit 1773. 1773. Ilumoorpa? Qassiiva? Oo. Kukkuoq. Tassa eqqortoq tassaavoq 1763. Jaa. Pingajuat. Qasigiannguit Danmarkimi illoqarfik sorleq ikinngutigaa? Pingasuupput apeqqutissakka. Silkeborg, Skive, imaluunniit Søllested. Eqqarsarput aaku. Apeqqutiga tassaavoq: Qasigiannguit Danmarkimi illoqarfik sorleq ikinngutigaa? Silkeborg, Skive, imaluunniit Søllested. Hold et. Silkeborg. Eqqunngilaq. Suua? Yes, Skive ilumoorpoq. Apeqqut sisamaat. Ukiuni qassini Skive ikinngutigineqarpa? 45, 65, 55 imaluunniit 65. Hold to. 45. Eqqunngilaq. Eqqunngilaq. Kussak qanga timersoqatigiiffinngorpa? Aa, apeqqut pingasuupput. 1945, 1955, imaluunniit 1965. Hold et. 45. Hej, eqqorpoq. Tassa massakkumut imaappoq 1-0. Manna katersortarfik sumiiffigisarput qanga sananeqarpa? 1967, 1968, imaluunniit 1969. Apeqqut pingasuupput: 1967, 1968, imaluunniit 1969. Hold to. 68. Eqqunngilaq. Taava apeqqut aana arfineq-aappaat. Qasigiannguani qaqugukkut seqineq akunnernik 24-nik nuisaanalertarpa? Apeqqutit aana. 20. maj, 21. maj, imaluunniit 22. maj. Nalunalaarpoq. Hold 1. 22. Yes. Yes. Ilumut. Qasseqqavugut, Naata? 2-0. Apeqqut kingulliit tullia. Avannaata Qimussersuaq siulleq qanga ingerlanneqarpa? 1989, 1990 imaluunniit 1993? Hold 2. 89. Eqqorpoq. Tassa apeqqut kingulleq, naligiikkissi apeqquteqaqqikkumaarpunga. 2-1-imi ila inissisimapput. Aap. Qimmit qassit qimuttuineqartarpat imaluunniit qimmit amerlanerpaamik qassiusinnaappat? 10, 12 imaluunniit 15? Hold 1. 15. Naa, kukkuoq. Sorleq eqqorpa? 12, 12 eqqipput. Taava qasseqqavugut, apeqqut tassa kingulleq. Taava, ja. 2-1. Nå, hold 1 ajugaapput. Avannaata Qimussersuani sponsoreernikut KNI aamma ilissinnut tunniussipput, KNI-mut qujanaq. Aajuku. Tassa eqquiniaasitsereeratta, tassa massakkut ikaarsaarnialissaagut Avannaata Qimussersuaa samminissaanut. Avannaata Qimussersuaq aamma uanga namminiivillunga iluamik ilisimasaqarfiginngilara. Taamaammat Avannaata Qimussersuaq pillugu ilanngutassiaq una takussavarput. Kalaallit qimmiat nunatta oqaluttuarisaanerinut pingaaruteqarluinnartoq aamma maanna qimusserluni sukkaniunnermi atorneqartartoq. Kulturitsinnut pingaaruteqarluinnartoq Avannaata Qimussersuaq. Avannaata Qimussersuaq sioqqullugu unammisarnerit Disko Butsimi ingerlanneqarnikuupput, taannalu 1981-imi aallartippoq maani Qasigiannguani. Taava tamatuma kingorna 88-imi Uummannami Avannaata Qimussersuaq pilersinneqarpoq. Kisianni unammissutigineqarani 89-imi aatsaat pisortatigoortumik tassa unammissutigineqarpoq Uummannami. Avannaata Qimussersuaq aallartimmat aamma malittarisassiortoqarpoq. Disko Butsertarnermi malittarisassat ilaatigut nussorneqarnikuupput Avannaata Qimussersuata imaat malitassaanut. Pissutigalugu Aasianninngaanniit Ole Kvist Uummannami nuunnermi kingorna. Taakani taanna Avannaata Qimussersuaq aallartinnikuugamikku. Taava 98-imi kattuffik pilersinneqarpoq. Avannaata Qimussersuani peqataassagaanni malittarisassat ilamerngit ukuupput. Unammeqataasussap nammineq kisimi qimmini atussavai, amerlanerpaamillu qimmit aqqanermarluusinnaatitaapput. Unamminissamut minutsit tallimaannanngoraangata erfalasoq aappalaartoq napparneqartarpoq. Minutsillu pingasuinnanngoraangata sungaartoq imaluunniit kajortoq seqiniusaarluunniit napparneqartarpoq. Aallarnissamullu minutsi ataasiinnanngoraangat qorsorpaluttoq napparneqartarluni. Minutsiinnanngorneranilu aallajaartoqassagaluarpat. Minutsip iluani aallartuartoqarpat aaneqarsinnaanngillat utaqqineqarsinnaanatillu. Taakkua ingerlaarnermi peerneqartussanngussapput unammisuni. Tassa sukkaniuttuallaqaat, aallajartoqanngilaq takusinnaasatsitut. Unamminerlu pissanganarluinnartoq aallartikkaangat ingerlaarnermi malittarisassaqarpoq. Assersuutigalugu aallannginnermiit apuunnissap tungaanut pujortartoqaqqusaanngilaq. Assaaliaasiit ingerlasut. Aqqutaani ilaruttoortoqarsimagunik qimussertunik unammisunik. Allat qimmiinik kipisisoqarsinnaanngilaq inuttaa akuersititsinnagu. Namminneq isumaqatigiissutigisimagunikku kipisisoqartariaqartoq. Tassani kipisisinnaapput aatsaat. Inuttaa kipeqqunngippagit allat kipisisussaanngilaq. Ingerlaarnermilu niussagaanni aamma malittarisassaqarpoq. Niusoqaqqusaanngivippoq aatsaat perlasisoqaruni. Taavalu sanguttoorneqaruni qimminik. Taavalu piuminik aalliortillugu tassani niusoqarsinnaavoq. Ingerlaarnermi qimmit nerisassaanik milluisoqaqqusaanngimmat imaluunniit nerisassanik ilisisoqarsimasussaatitaanngilaq aamma unammiffimmi. Aajuna apissilerpoq, Avannaata Qimussersua 2018-imi. Apuukkiartornermi qimussit arlaliorartaassagaluarpata aamma malittarisassaqarpoq. Ilaruteqqallutik imaluunniit ataatsikkut tikittoqarniaruni, qimussip qimmia siulleq, siorna, taava siulliusoq, taava tassani siulliusussaavoq. Qimusserneq Avannaatalu qimussersuaqarnissaa pingaartilluinnarneqartarpoq. Qimussernerullu pilluarnartua aamma misiginngitsuugassaaneq ajorluni. Tamatta immaqa avannaamiusunga aatsinniippoq naatsumik oqaatigalugu. Taamatut peqataarujussuseqartarnerput, aammalu pingaartitsinerput. Tassani takutinneqartarmat aamma inuup qimmillu ataqatigiinnermini pilersitaat. Taamaattumik tassani aamma malittassatigut assigiinngitsutigut pingaartumik taakkua aalajangersaaffiginikuuagut soorlu motorilli ikiorsersuutiginngivillugit sungiusaanermi ingerlaniuttarnerit ingerlassasut. Tassa qimmip inuullu ataqatigiinnerani tassani pilersitsineq takutinneqartarpoq, nuannerluinnartoq aamma misigissutsikkut sunniuttarpoq. Ville sidst. Ja. Ville Siegstad, illit Ilulissaninngaanniit tassa anngullutit maanga Avannaata Qimussersuarnissaanut peqataajartorputit. Api. Tassa 45-ussaanik unammeqataasaatit, tassa imaappoq pisortatigoortumik suli unammisaqalinngikkallarmalli peqataasareersimavutit. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Aap, tassa 75-imi massakkumut ukiuni allugaqanngivillunga massakkumut peqataasarpunga. Taavalu 45-oriarama ukioq manna 45-ussaaneertussaagama assut pissangagisimavara. Angusinnaanerlunga, taavalu sukataalaarlunga angunnissannik. Taavalu treoriarama ukioq manna. Taanna iluatsillugu. Tassa aatsaat ilanngutassiami aamma oqaatigineqarpoq taanna qimussernerup pilluarnartua taanna pilluarnivissorsuusartoq. Illit qimussernermi taanna qanoq misigisarpiuk? Qimusserluni tassa qallunaatut oqaatigalugu psyke taanna pissarsiarineqarsinnaasoq inummik pissarsiassaagami qisseqqinnaarluni asimi qimmit kisiisa inooqatigalugit taakkutitaa maanna nallernissaaqanngilaq. Tassa 75-iminngaanniilli tassa unammisaqattaaqataasarnikuullutit. Aap. Taamanikkut pissutsit qanoq allaanerutigipput? Massakkut allarujorujorujussuuvoq sukkannioriaaseq. Taamanikkut inuk qimminilu unammisarput. Qimussertoq taavalu qimmini. Massakkut qimussertoq allanik ikiorsersorluni inunnik ikiortilersorluni taavalu qimmini ilaa. Taakkutitaa massakkut ineriartorusaartipparput, ikioqatigiittarneq inuit, tassami. Qimusserniaraanni soorlu marluulluni qimussernermi. Taavalu avataani aamma ikiorsersorluni. Taamaattumik taanna allaassutigaa taamanikkornik imaattoq. Soorlu 70-ikkunni, 80-ikkunni, massakkut allarujorujuuvoq sukkannioriaaseq. Avannaata Qimussersuanut angunniassatillutit qanoq piareersartigisarpit? Tassa ukiakkut tatsikuaati Ilulissani qanittunnguamik taamanna qimusserluni piareersartarpugut imaat. Soorlu uattut ukioqalerluni massakkut Ilulissat Qimusserfia nukersornartorujuugami. Manissortaa 3 kilometerinnaagami taava sinnera qaqqat apinnginnerani qerrut tamakku aqqusaartugassaasaramik. Taamaattumik nukersornarpoq assorujuk. Aqagu unamminissannut qanoq, unamminissaq aqagukkaangat qanoq piareersaateqartarpit? Tassami piareersaarusaartarpugut qanilliartornerani sukkanniuffissaq. Sukkannioqatissakka ikattut tusaammata oqaluttuussinnaanngilakkit. Naa. Ja, ja, ja. Ja, ja. Villads Lyster, tassa aqagu tassa nalliuttorsiortutut oqaatigisinnaassavat, 45-ussaani peqataassaagavit. Aqagu unammeqataalluakkutsooruna qujanarsuaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanaq, qujanarsuaq. Saaginnaq Naataap apersorpaa 45-oriarluni Avannaata Qimussersuanut peqataanikoq. Massakkullu ilanngutassiaq takussavarput Avannaata Qimussersuani aatsaat siullerpaalluni peqataalersoq. Siullermik mikigama ataataga ilagiinnartaraluarpoq, taava Oleninngaara tikikkami qimussertalerpunga, ilagisalerpara. Aputsiaq Jeremiassen 15-inik ukiulik Niaqornaarsummeerpoq. Imalu anulersuineq sungiusimalluarlugu. Ukiarmi aatsaat ningaara aallarmut qimmii tiguakka, taava nammineq tassani kisimiillunga qimussertalerpunga aatsaat ilumut. Qimmimajittuat immaqa nakuunik immoqqavikoq. Qimmima nakuunik taanna. Kalaallit qimmii uku Aputsiap nammineerluni pigai. Ningaarmut Ole Upernavimmut nuukkami, qimminik qimallunga taava uanga pivakka, tiguakka. Taava suu massakkut qimmerivakka. Aputsiaq Jeremiassen meeqqat Avannaata Qimussersuaqarnerani peqataasarnikuuvoq. Maannali Avannaata Qimussersuaqarnissaani peqataasuni nukarlersaasalluni. Siullermik meeqqani ilaasa ningaarmat ilaatittarpaanga Olep. Taava annguttarpunga Avannaata Qimussersuaqataasarpunga marloriarlunga. Massakkut angajulliuallaalerama taava inersimasunut ilanngukkama aamma peqataaqqaalerpunga inersimasut naammalerama. Immaqa nukarlersaavunga inersimasunut. Piarma puisinniartaarlunga pivoq nerisassaani katersil. Ammassaallugu aasaq ningaarmat taava ukua suu massakkut. Ataatama aamma ilaa qimmit nerisassaannik pisiuttarpaanga qanoq taava ikiorluaraminnga qujanartumik taava massakkut aajuku. Immaqa taamatut ikiorluarneqanngikkuma asuk qanorissagaluarpoq. Aputsiap pingaartilluinnarpaa qimmini ajunngitsumik pinissai. Qimmit pisariusorujuuvoq. Anna paarilluagassaagami aamma ilaa inuttoorami oqalussinnaanngilaanginnarluni. Nerisitarisassaagami aamma. Inuttut pillugu iluasaaraanni aamma ukua iluamik pinnittarput soorlu nuannaartitsillutik. Imatut qimmit unatartaarlugit immaqa taqittarami, inuk ersigilertarami. Taava iluamik pillugu qimmit ajunngitsorujuuvoq qanoq inumminnut naalak. Aputsiaq qimusseraangami nuannaarneq pilluarnerlu pigilertarlugit oqaatigaa. Imatut nuanniilliusakkaangama qimusseriartartut taava qimussernermi aaqqittoq qanoq iluarsisaq. Aamma soorlu sukkaniukkatta Siulliullunga apuukkama nuannaarpoq. Qanoq eqqumiippoq nuanneq. Taava aatsaat iluamik qimmit nuannersisaq. Aamma nuannaartitsinikkaarujuppoq aamma qimmit. Ilaatigullu aamma kamaqqatitsisarlutik immaqa naalanngissimagaangat. Kisianni sukkaniulluni qimmit nuannaartitsisarput siulliusimagaanni. Nuannertorujuuvoq. Katattorujunngulersimavoq. Meqquit taarsertarami taava ukiumi ukiumut. Aputsiaq Niaqornaarsummi Avannaata Qimussersuaanut anguniuttuni 13-iusuni itsinngorpoq. Nuanneq qanoq tulluusimaarnarpoq qanoq nammineq nukarlersaallunga siulliup itsiga. Tulluusimaarpasippoq. Ilakkalimi. Aamma tanga ilaquttakka nuannaartorujoorpasipput siulliullunga. Aputsiaq Jeremiassen ilanngutassiaq tassa aatsaannguaq takuarput. Aperinngitsoorakkit aqagumut pissangavit? Pissangamillattariartorpunga aqagummut. Kisianni ajunngilaq. Ippassaq aperivakkit pissanganersut. Kisianni malunnarpoq suli pissanganngitsutut ippassaq tungaanut, aa? Suu. Aatsaat massakkut pissanganera takkullattaarpoq. William Jensen, siullermik peqataalinngilatit, 13-issaa peqataalerputit. Siullerpaamik qanga peqataavit? 2004-mi siullermik peqataavunga maani Qasigiannguani. Taamani misigisaq qanoq ippa? Tassa allaqqammat misilillugu eqqarsaaterpassuaqarnartarami. Taavalu silarluttaqattaarluni soorlu ippassaani. Misilittagaqarfiginagu assut eqqarsaateqarnartarpoq taamanikkut. Tassa unamminissap tungaanut sila aamma eqqarsaatiginartarpoq. Massakkut naamik. Misilittagaqarfigilerlugu pisussatut isiginarsisarami. Tassa ulloq taanna utaqqerusaartarparput qanoq ikkaluarpalluunniit ingerlaarfigisussaagatsigu. Tassa aatsaat aperivara Aputsiaq aqagumut pissanganersoq. Illimmi aqagumut pissangavit? Tassa soorunami pissanganartarpoq. Pingaartumik peqquteqalaarluni arlaannik qimmit tungaanut pissanganarnerusarami piareersimalluinnartarpugut kisianni soorunami. Qanoq pissangagivit, qimmippit malugissava? Tassa uanga qimmikka arlalerialeramik nalunngilara nalunngisaqartut taamaappasittarput. Aputsiaq, tassa ilanngutassiami ningaat arlaleriartaavat. Qimussertarninnut qanoruna pingaaruteqartigisoq? Tassa meeqqat anguniuttut mata peqataaqqaartalerama immaqa taanna ningaarmik ilaaqusarami taava aatsaat tassani qimusserneq uannut sunniunnerpaavoq, qanoq nuannerninngorpoq, qanoq ilaassasoq sukkaniuteqataassasoq. Ningaat pissangava? Asuki, naluara qanoq. Tassa tapersersorneqarnissaq qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa assut pingaaruteqarpoq massakkut. Pingaartorujussuuvoq, pingaartumik pisariusarami qimmit. Inngitsoornani tapersersorteqarluartariaqarpoq, taamaakkaanni angusarissaarnissaq qaninnerusarpoq. Illimmi nulianniit qanoq tapersersorneqartigivit? Assorujuk tapersersortarpanga meeqqammalu. Uanga aasaanerani angalasarama qimmit kisimik annerusumik isumagisarpaat. Silaanni angalallunga tikikkaangakku qimmikka uannut soqutigisaqannginnerusarput, taava ilakka soorlu illumi aniguni nuannarineqarnerulersimasarput. Taanna ilaanni eqqarsarnalaartarpoq soorunami qallisarniarsarisarpakka isumagileraangakkit. Qanoq sungiusartartigivit? Tassa apigaanga tassami massakkut aamma piffissaq apeqqutaatittarakku januaarimi qimussernera aallartikkajunneruara. Susassaarutilernera iluatsiinnarlugu. Illimmi Aputsiaq qanoq sungiusartigivit? Aamma Williamituusaannaq januaarimi aallartikkaanni. William Jensen, tassa Aputsiaq nutaaraavoq siullerpaamik aqagu peqataasoq. Illit oqaatigineqarsinnaavoq isaaserlu veteraniuvutit, tassa misilittagartuuvutit. Qanoq siunnersorsinnaavigit? Aputsiaq taanna tusaasanni assorsuaq pikkorippoq, immaqa siunnersuutissakka tamaasa ilikkagaqarsimarpasippai. Kisianni aatsaat siullermiilermat ilaanni iluamik aallarneq iluatsikkaangat ajortanngilaq, kisianni iluatsinnerliulaarluni sillimaffigiumaarpaa sakkortooqartoq. Ataatsimut taamatut ataatsimoorluni katiguttoornerit pikkunartarput ilaanni, kisianni neriuppunga iluatsitsilluarluni ingerlajumaartoq. Uangalu ilissinnut oqaatigerusuppara iluatsitsilluarisi, qujanarsuarlu apersorsinnaagassi. SMS qanga 2 unippoq. SMS qanga 3 aallartippoq. Aap, Larsine L. Frederiksen Uummannaminngaanneersoq SMS-ertitsinerup aappaani eqquisuuvoq, tassa Larsine Uummannaminngaanneersoq. Tassa isiginnaaginnarit aallakaatitsinerput naappat qassinnassanersutit paasiumaarparput. Taamaalilluni aamma SMS-ertitsineq 3 ingerlarujoorpoq, SMS-eqattaarujoorniaritsi. Avannaata Qimussersua aqagu ingerlanneqartussaq aamma pinnginnerani marlunngormat Avannaata Qimussersuara aamma pivoq, atagulu suleqatitta Randi Brobergip ilanngutassiaa takulaariartigu. Uummatiga orialerpara, pissangavunga assorujuk. Tassa ajoratik apuukkunni naammapput, ajunngilaq aamma kingulliugaluaruni. Sittu. Puilassaminngaanniit ilaasoqartugut. Naak sila atoruminarpallaanngikkaluaq marlunngormat 26. marts nalunaaqutaq 2 qaangilaaraa Avannaata Qimussersuarai piffinniit assigiinngitsuneersut 18-iullutik Qasigiannguani sukkaniupput, 7 kilometerimiit tikisartorlutik. Isiginnaartullu qiimmassaallualaavipput. 15 minutsit 36 sekundillu ingerlareersut Anguteraq Petersen niaqornaarsunneersoq siulliulluni apuuppoq. Tulliilu atagu takusaqarfigilaariartigit. Paggataarneq perusinerlu aamma mininneqanngillat. Sukkaniuttuni niviarsiartaasut ilaat Sui Thorin Nielsen niviarsiaqqani siulliulluni tikiuppoq normu siivalluni. Isumaqarlunga imaattulerluta qanormaa ilaquttilerluta suna qaangiinnarniarluta. Taava ima ikunga pilluta qaqilereerluta ilaqukkatta. Taava qamutimma atorluta imaattoq qupinngamik. Taava ima ingerlaqqikkama aamma ilaqoqqilluta. Taava Siivaangunarpoq. Sui aperaara qanoq misigisimanersoq. Nuannaarpoq. Ulloq taanna sukkaniuffik naggaserlugu Qasigiannguit Timersortarfiani meeqqat persuarsiutigineqarput unammeqataasullu tamarmik pinnatsinneqarlutik. Taavalu tulliullugu majuaqquarput ullumikkut nummer 3-usoq Qillaq Nielsen, Qeqertaq. Taavalu tulliullugu majuaqqussuarput nummer 2-usoq. Taavalu maanga majuaqquarput 2019-imi meeqqat Avannaata Qimussersuaraat Anguteeraq Petersen Niaqornaarsuaq. Naggataarutigalugu takussuarput normu 1-inngortup apersullatsiarneqarnera. Siullermik aperaara qanoq ingerlasimanersoq. Aallaarama kingulliulaarpunga, taava etsinngulaariarlunga, siutinngulaariarlunga, taava qimmit arriinngami nammineq arriillugu, taava ullinerit avataanut saqikkamik, saakkamik, taava tassani ingerlaqqillualerpunga etsinngoriartorlunga. Qanoq misigisimavit? Nuanneq. Qanoq piareersartiginikuugavit? Ataatama qimutserusaarnikuuaa ukiut taama. Issimmi? Ilaallattaasarpunga. En, to, tre. Avannaata Qimussersuaraa aana issiaqatigivara. Ullut pingasut qaangiupput ajugaagavit. Massakkut qanoq ippit? Qasukujuppit? Taamatut. Ajugaagavit ilaquttaninngaanniit sunnappit? Oo. Tassa aana ataataa aamma issiavoq. Ernerit qanoq perorsarnikuuigit qimussertarnerup tungaatigut? Meeraallunili immaqa tallimat arfinilikkut imaluunniit arfineq-marlukkut missaanni ukioqarluni. Aleqanilu nammineerlutik immaqa tassami annertoqutigiittaarlutik qimusseqatigiittarput. Taava aallaqqaammut nammineq ungasiliartanngikkaluarlutik alliartornini malillugu qimussertarnini nuannarisaramiuk. Taava nammineq qimussertarnini qimmiaqqanut tassami nutaqqanut nutaamik nammineq qimmeqarusuttarluni ukiut tamaasa qimussertarput. Qanoq misigisimanarpa ataatatut takullugu erneq taamatut soqutigisalik qimussernermi? Soorlu qimussersuaqqap nalitsinni ukiut marluk matuma siorna pernaataasumik aatsaat tassanngaanniit taassumali sioqqutilaarlugu qimusserneq nuannarisorujullugu taanna qimussersuaraa nalitsinni anngunniuteqqaartalernerata nalaani tassami pimoorussinera erseriartorpoq. Taavalu angusaqarusussusia malunnarsiartorluni. Qanoq misigisimanarpa ataatatut? Taakkunani siullerni marlunni qimussersuartarnermini triulluni tikittarnikuuvoq aamma soorunalimi nuannaarutigalugulu tulluusimaarutigisaqaara massakkumut uunga pisumut qimussersuarnerani tapersersortuarsimavara soorunalimi angorusutaa angutsertillugu soorunalimi ataatatut nuannarisaanut assorsuaq tapersersorsimavara pisumut ornitaanut. Anaanaami. Anaanaatalu aammalumi uku ilaquttai assorujuk tapersersuupput. Minnerunngitsumik taakkua peqara Louis Araq. Taavalu Akkaaqqiiata soorlu qimmit nerisassaanik annertungaatsiartorsuarmik tuninikuuaa. Anguteeraq, qimusserluni sunartaa nuannerami? Tamaat. Tamaat. Suu. Illit nammineerlutit aamma qimussertarputit. Tassa Mikisiillunilu peqataasalerpa? Suu, tassa namminiillattaasartorujuk ukiut kingullinngorput qimussernerungaatsiartalerami, nammineerluni nutaqqigami tallimat. Taava ungasiliartanngikkaluarami taamaalluni ukiukkut ungasissamut qimussersimasut. Qassit immaqa 27-mikkut tungaanut mululermat soorunalimi taamarsuaq ungasiliassangatinngikkaluarlunga isumaaluleraluarnikuuvunga. Angusaqarusuttarnermini taamatut nammineerluni taamatut sungiusaallattaasarnerani aamma nammineerluni pisarami. Illit aamma nammineerlutit aqagu peqataalerputit. Taava immaqa oqaatigineqarsinnaavoq angisisartutit. Tassami uanga taamaannartumik taamatut sukkaniunneq siullermik soqutigisarissunngikkaluarpara kisianni uumasuutigerusaaq qimmeqallattaarusaannavittarpunga. Kisianni aatsaat sukkaniunneq taamatut tassami nukappiaratima soqutigimmagu aamma taamatut uanga taama sukkaniutillattaasalerpunga kisianni ilimanarpoq meeqqanik issinnaajunnaarmat ilimagaara immaqa soqutiginnassappagu arsaarsimaarnagu taanna salliutikkumaarlugu. Aap. Anguteeraq Anders Petersen, qujanaq apersorsinnaagassi. Nipilersortunik tusarnaarfiffissanngorpoq, tamatumuuna Ina Lange tassa nipilersussaaq. Siulliullugu atussavaa taava naggasiutigalugulu atussavaa Ikinngutit nuannersut. Ina Lange takanna. Aap, taali, Ila Langemut qutsavigorujussuarparput. Ila Lange. Erinarsugaa nuanningaarami. Immaqa qoqingajapparsi. Ja, tassa unnuk manna Qasigiannguit taavalu Avannaata Qimussersuaq sammeriarpagut, oqaluusaqallattaarlutalu. Illit Avannaata Qimussersuanut tunngatillugu paasisaqarluarpit? Ilaana, tassami oqaatigisinnaavara uanga Avannaata Qimussersuaq pillugu ilisimasaqarpallaannginnama. Apersuinitsinni ilanngutassiat pillugit paasisaqartorujussuuvunga. Misigisimavunga tassa aqagu isiginnaariarsinnaanngorlunga. Woo! Aap. Ilisimasaqangaatsiarlunga. Oqaluttuutaqattaassavakkit. Nalunngilara qimmeqartut. Ja. Immaqa Nuummut angerlaruma, immaqa qimuttunngoriaannaagaluarpoq. Tassa qimmeqarpunga, aap, tutittagaq, ja, iggattagaq, bamsilik, ila taamatut. Aap. Taava immaqa ippassaani eqqarsarpunga, ilaalaa qimmit qujagisaavallaarujussuarpoq. Tassa eqqarsaatiga. Aap. Taava massakkut aamma ilanngutassiamik takusaqalaassaagut, tassa maani Qasigiannguani Avannaata Qimussersuaqartoqarnissaanut anguniuttoqarmat maani anguniuteqataasoq Rita Inuusuttoq ajugaavoq. Taannalu aqagu Avannaata Qimussersuaqarnissaani 34-usuni arnartatuaasussaavoq. Atagulu Rita Inuusuttoq pillugu ilanngutassiaq takoqqaalaanngualaartigu. Anguniuttut arnartaat ukiorpaalunni sukkaniunnernut misilittagalik aamma ulloq ataaseq sioqqullugu naapilaarpara piareersimalluinnarporlu. Tassa nalunaaqutaq utaqqinnaveqqavara. Qimmikkalu piareeqqavugut. Rita sungiussilersimagunarlunigooq pissangavallaanngilaq erinisullunili. Ullorli taanna nallerpat ilimagisaqarpoq. Iterumaasi immaqa viisi. Ullorlu utaqqisaat nalleqaaq, isiginnaartorpassuaqarlutik tamarmik aallarluarput. Arnartaallu piffissap ilangaatsiaa siulliit ilaanniinneranik tusarfiginngeriarlutigu aarimmi aaqqissuisut suaaruteqarput. Aluillu. Artornartoqalaarami. Salliutasiat kimmut qaqinerani Rita itsinngorsimavoq. Rita apuuteqqammersoq aperaara qanoq ingerlasimanersoq. Anillaakkama taava katiguffissikkut uanga siumuinnartoorlunga imanna to-ngораluariarlunga, tre-ngораluariarlunga utimut saneqqoqqippakka. Nuanneq. Inuppassuit. Rita anguniuteqataasareermat ataataasup panimmi peqataasarnera sungiusimavaa soorunalumi tulluusimaarutigisarlugu. Tassa ukiut kingulliit eqqissisimaffiginnittuaannarpara peqataasarnera. Anigornikuuara ukiut siuliini pissangarujussuartaa massakkut piorsarnerani annerusumik isumaqanngilara ornillattavara maani avannaatungana alisariaat annerusumik. Tassa toqqissisimaffigaara peqataalernera. Aamma nuannerpoq tapersersugaaleruvoq meeraanerani taamatut angusaqartarnera. Nala nuanneqqaaq aamma nuannertorujuuvoq. Tuusimarnanngitsoorniarpoq ajorpoq taamaaligaangami. Ritap nalunngisaa aamma aperaara Ritap apuuteqqaarnera qanoq misigisimaneraa. Ajoq nuanneq pilluarnaq qulliit nakkaavissorput. Malinnaagatta itsimiit sassimut ilaarpalunnginnami. Taava itsiorpallattoq tusarlugu, Qiiaamminarpoq assut. Nuannerlunilu, nuannaartunaqaaq. Rita, tassa aqagu Avannaata Qimussersuaqarnerani 34-sunik arnartatuallutit unammeqataasussaavutit, qanoq piareersimatigigit? Tassa piareersimavunga massakkut. Tassa aatsaat ilunngilassiima oqarputit, pissangaleraangamik WC-liakulatsittarlutit. WC-liartalereerpit? Immaqa aatsaat iteruma. Qimusserneq ilinnut qanoq isumaqartigiva? Pinngitsoorsinnaanngilara nammineertalerama pinngortitamut. Immaqa aputsiaq oqarneratut isumalukujulluni nuannaarani taava tikilluni iloorraalluni. Qimussernerup taamani soorlu allat timersuutit eqqarsaatigissagutsigit, una qimusserneq timersuutitut eqqaassagutsigu, qanoq allaanerusutigiva timersuutinut allanut sanilliutissagaanni? Nukkiornarpoq, suu, uku qimmit pisariugami sualummik ikatsillugit qimmit. Sukkaniutartuunga siullermik 20 sinnerlugit qimmeqartarnikuugaluarpunga. Ikiortigikkaluaraanniluunniit pisariusorujuupput. Qanoq piffissaq qanoq annertutigisoq qimmilerinermut atortarpiuk? Ullormut nerinngitsoorsinnaannginnamik aasaagaluamiluunniit piffissatornartarput. Avannaata Qimussersuaqarnissaanut peqataanissannut piareersaatit suut ilinnut pingaaruteqarsimappat? Qujanartumik maanga nuukkaluarlunga taava qanigisakka angajoqqaakka massakkut maaniipput, maaniittut aamma takuakka. Taakku ikiorluarpaanngaassi qujanartumik. Taavalu namminneq takkuttarput soorlu ikiorsinnaavakkit tamakku tuppallernartuaannarput nukissanillu tunioraat. Taanna aqagu aqqutigisassarsi, unammersualerussi misilittakannereerpiuk? Qasseriarnerpara suu. Kaajallattaavara. Taava massumali aamma qimusserfissaa ilisimalluarakku. Qanoq ajugaanissannut qanoq chance takorloorpigit? Soorunami pisarnittut sukataaraluassuunga tikiffissap tungaanut. Taavami siunissamut uani naggataatigut siunissaq isigilaariarutsigu. Qimusserneq Rita inuusuttorlu. Qanoq takorloorpiuk? Qangama naggataarneraluarpunga. Massakkut aasiit taanna takkuteqqeqqagaluarpoq kisianni naluara. Qaqugu naggataavikkumaarnerpunga. Nå, Rita, qujanarujussuaq periarfissaqarfigigatsigut aqagulu Avannaata Qimussersuaqarnissaanut iluatsitsilernissannut kissaappakkit. Qujanaq. SMS gange 3 unippoq. Aap, taamaalillutalu unnuk naanialissavarput, tassa SMS-ernerit pingajuanni Hansine Larsen Nuumminngaanneersoq makitaavoq. Pissanganartumillu aamma killippugut. Yes, tassa. Ja. Aajuku, uuma iluaniipput 4000, 6000, kiisalu 10.000. Ja. Maniitsumiilluta praktikkerti. Efterskolertumi ikiortoqaratta. Ikiorsinnaavatigut? Siulleq makitsisnitsinni Magdalene Olsvig Naajaaninngaanneersoq. Qassiinnassavamita? Tadadadang. Tadadadang, tadadadang. Magdalene Olsvig Naajaaninngaanneersoq. Aana takutilaartigu uunga. 10.000 kroner. Taava Larsine L. Frederiksen Uummannameersoq qassiinnalerpamita? Tassa siulleq 10.000-iinnarpoq, tulliamita qassiinnassava? 4.000 kroner. Tassa Larsine Alfredsen Uummannameersoq 4.000 sinnappoq. Taamaalillunilu Hansina Larsen Nuumminngaanneersoq 6.000 koruuninnalluni. Yes. Ja. Qujanaq. Aana, asiliuna kingulleq tassa aana, ja, 6.000, 6.000. Aana uppernarsaataa. Naatat, unnummut nuannisarpit? Ilaana assorujussuaq. Qasigiannguit Avannaatullu Qimussersuaq nipilersortullu aliikkutaalluinnarput. Nuann, ilissimi nuannisarpisi? Taali, taamaalilluta tassa maanngaanniit Qasigiannguaninngaanniit aallakaatitsinerput naanialissavarput. Tullissaani aallakaatitsissaagut aprilip 26-anni. Pissanganartualu sumiissaagummita. Tassa tullissaani aallakaatitsiffissarput tassaavoq Nanortalik. Ja. Ja. Aap. Nanortalimmiut aprilip 26-anni aallakaatitsilerutta takussaagut, taamanikkussamut qilanaalereerpugut. Yes, Nanortalim, kujataamiut taama oqareerpunga. Tullissaanimut Nanortalimmut tikikkitta immiussaqattaartissaavugut, tassa ikiuulluarniarisi, arlaatigut piniarisi, tullissaani Nanortalimminngaanniit aallakaatitsilerutta takumaarpugut. Qasigiannguit unnuk manna qujanarujussuaq, sapaatip akunnera naalluarisiuk, takuss. Angutit qiviarpakka.